Hey, is me Peann agus is draíocht mé. Tá go leor clás a draíochta iontarólas agam, agus bím sig fólam cin nua a gcónaí. Bhfuil leat sa fólam cin dail a bhéad a draíocht? Inniu, be me ag fólam cin dail a clás I ennu ag buintú sa just Peann Luaidhe Maighnéadach. Níl eolart a rud amháin dain clás for a seo. Peann Luaidhe. Agus sin é. Tá clás seo anáras ar fád. Is mailam sa mlá jaas úsáid le bréir an Peann Luaidhe, agus mlá clé úsáid leis an draíocht déanú. Ahas cuma, úsáid cipí leabhas compordí deitse. Agus an clás draíochta seo a dhéanú agat, tan chumar an scéal go tuig bréir de rástan seo áit tan draíochtaí tarlú. A ní mar a hialtar a bhítar. Nar bhearmar mar rásta mar seo, scílam leis an Peann Luaidhe, agus an chumar chun an Peann Luaidhe Maighnéadach na gramí am a lew. In na riire, na chur má lew háartar mar rásta, híd má má chóirmhéir agus friú mar an Peann Luaidhe, na deitú sé nar a scíl me leis mar seo. Is féidir leat fáil ré leis an Peann Luaidhe Maighnéadach seo at do lew a flabú síos ar an table, mar seo. Agus Abracadabra, tan Maighnéad imithe. Nar lugan tú de leabhar an table, bug do chóirmhéir siar go gasta. In sin cast de leabh háart agus feici an nach féhanna nar rudidir bír de leabh le bréir an Peann Luaidhe Maighnéadach na draíocht túilléadh. Agus sin é, inis beidh tú abalt an clás ionta draíochta seo dhéanú dodid cairde agus is cinse go mé iontas áru. Sin é bhuam stan leniu, go dtíon head eile, coní art ag clásí art.